АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «Ша лууш ма ву шуна атта дан, шун дин белхаш шуна атта дан, иштта шуна даза дан, шуна хала дан лууш ма вац ша», боху АллахӀа. Иштта АллахӀа и гатто дӀа а йина-кх шен лайшкара, дуккха Ӏибадаташ АллахӀа дайа а дина хьуна царна, царна тӀе Ӏитталуш долу хьелаш бахьана долуш, цаьргахь йолуш йолу цхьацца бехказлонаш бахьана долуш хӀокху дуьненахь. Иштта и дайдина долу Ӏибадатах марха а ду-кх иза. АллахӀа дайдина хьуна оцу стагана дийнахь марха долуш вицвелла цо хӀума кхаллахь, цунна бехк боккхуш бац АллахӀ. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Милла а валахь, шен марха а долуш вицвелла, цо хи мо дийла яам юийла цо. И марха доха ма дойла цо», аьлла, дӀакхобийла цо бакъволу АллахӀа, яам яийна хьуна цунна, хи а молийна хьуна. Милла а валахь, и марха ца кхабуш кӀелвисна, я цамгар хуьлийла цунна, и цамгар дӀа ца йолуш, яьхна цамгар бахьана долуш, я шен хенан воккхалуш къанвелла и хьолехь валахь, царна тӀехь ду-кх хӀора ша дитина долуш долу дийна тӀера миска стаг вузвар. Совнаха АллахӀа мага ца дина марха кхаба хьайд долуш йолу зудчунний, нифаса долуш йолу зудчунний. Нагахь санна берах йолуш йолу зуда, иштта бер дакхош йолу зуда, шен дегӀан я шен берана цхьа хӀума хиларна и кхоьруш елахь, цунна марха даста мегаш ду хьуна, марха кхабар тӀехь дац хьуна царна. Иштта мусафирна а марха даста мегаш ду хьуна, цхьанхьа новкъа ваьлла и воьдуш валахь мархин баттахь, цунна марха кхабар тӀехь дац хьуна. Царна массарна а тӀехь ду-кх мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шайша дитина долуш долу денош декхар тӀекхабар. Берах йолуш йолу зудий, бер дакхош йолу зудий йисалц, цаьршинна тӀехь хӀун ду, хӀора ден тӀера миска стаг вузийр ву-кх цара. АллахӀа боху сийлахь долу Къуръан чохь: «Милла валахь шух цомгуш хьолехь валахь, я новкъахь валахь, мусафир валахь, цо ша дитина долу денош тӀекхобийла мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа». Цомгуш хилла волу стаг мархин баттахь оцу цамгарца дӀаяла герга долуш, дӀаялара сатесна йолуш йолу цамгар, цунна кхо хьал ду-кх. Дуьххьара хьал хӀун ду, нагахь санна цунна хала хуьлуш дацахь, зе хуьлуш дацахь, и цамгар яра аьлла марха кхаба, цунна тӀехь марха кхабар важиб ду хьуна. ШолгӀа хьал хӀун ду, и марха кхобуш хенахь дазло цунна делахь, зе хуьлуш дац цунна, и цамгар генара йолуш хӀума дац. Оцунна хьокъехь карахӀат ду хьуна марха кхабар, марха дастар гӀолехь ду цунна, АллахӀа йина йолу атто хьаоьцуш. КхоалгӀа долу хьал хӀун ду, нагахь санна зе хир долуш делахь, цомгуш волу стагана и марха кхаьбча, цамгар дӀайоьрзур йолуш яцахь, цунна марха кхабар хьарам ду хьуна. АллахӀа боху сийлахь долу Къуръан чохь: «Шайн догӀмаш дайа ма дайалаш, бакъволу АллахӀ шуьца къинхетаме ма вара».